الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Ткъа хӀара дакъа Къуръан тӀаьхьавазарца, Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьавазарца весет деш дакъа ду хӀара. АллахӀа боху, Ӏазза ва жалла: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. ТӀаьхьадаза шайна шайн Делера доьссина долчунна. И доцучунна кхечу эвлаяашна тӀаьхьа ма даза, قليلا ما تذكرون, ма кӀезга тергаме хуьлу шу, ма кӀезга хьехаме догӀу шу, хьехаме хуьлу шу. Иштта Зайд бин Аркъамас боху, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам бира цо, АллахӀна хастам а бина, АллахӀ хьаста а вина, цул тӀаьхьа элира цо: أما بعد، ألا أيها الناس, хӀай нах, баккъалла а, أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب. Герга ду-кх сан Делан геланча суна тӀеван, ас жоп дала, аьлча дӀакхалха герга ду со. وأنا تارك فيكم ثقلين. Ша шуна юккъахь дуьтуш ши хӀума ду шуна. أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور. Дуьххьарниг царах, иза Къуръан ду шуна, АллахӀан жайна ду шуна. Эцу Къуръан чохь нийсо ю шуна, нур ду шуна. فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به. И Къуръан схьаэцалаш, цу Къуръанца тасалолаш, فحث على كتاب الله ورغب فيه. Цо тӀекхайкхира-кх, эцу сутара бира-кх нах Къуръанна, Къуръан тӀаьхьабазарца, и Къуръан, цуьнца Ӏамал ярна а. ثم قال: وأهل بيتي, цул тӀаьхьа элира цо, иштта сан доьзална а, аьлла. То есть сан доьзалца дика хилар, уьш биц ца бар весет до ша, аьлла. Кхечу лафзангахь деана: كتاب الله هو حبل الله من اتبعه كان على الهدى ومن تركه كان على الضلالة. АллахӀан и жайна, то есть Къуръан, иза АллахӀ Ӏазза ва Жалла муш бу-кх иза, АллахӀа боссийна. Аьлча АллахӀна тӀевуьгуш некъ бу-кх иза. Цунна тӀаьхьаваьззарг, цу Къуръанан тӀаьхьаваьззарг нийсонан тӀехь хир ву иза. И Къуръан Ӏаддитинарг, иза галваларна тӀехь галваьлларг хир ву иза. Тахана нисвала лууш волчун, нийсо езаш волчун Къуръан ду-кх. Къуръанан тӀаьхьадаза боху вайга АллахӀ Ӏазза ва Жалла: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم. АллахӀ Ӏазза ва Жалла доссийна долчу Къуръанан тӀаьхьадаза, шайн Дала шайна доссийна долчун тӀаьхьадаза. Тахана, субхьаналлахӀ, нийсо, ма билгал ю-кх и нийсо. Эцу нийсонан вай тӀаьхьадаьзча, эцу Къуръанан вай тӀаьхьадаьзча, цу Къуръанца вай ийман делчи, нийсонан тӀехь хуьлуш ву-кх хьо. Къуръанца ийман дилар бохуш дерг хӀун ду? И Къуръан АллахӀера Ӏазза ва Жалла доьссина дуй хаар, и АллахӀан къамел ду, цу АллахӀа Ӏазза ва Жалла Мухьаммадан тӀедоссийна ду иза. Иштта и Къуръан бакъ хилар, и харц ца хилар, цуьнца хьо тешна хилар. Иштта и Къуръан тӀаьххьара АллахӀа доссийна жайна ду иза, цул тӀаьхьа дуссур долуш жайна а дац. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа ваийтина тӀаьххьара Мухьаммад, тӀаьххьара пайхамар ма-хиллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хӀара Къуръан тӀаьххьара доссийнарг ду. Иштта эцу Къуръан чохь хьахийна долчу хӀуманца, хӀуманашца ийман дилар, иза Къуръанца ийман дилар бохург ду. Цхьа а эцу Къуръан чохь долчу хӀуманах инкарло ца еш. Иштта Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, йовму Ӏарафа дийнахь хутӀба дечу хенахь цо элира: وقد تركت فيكم ما لن تضلوا بعده إن اعتصمتم به. Ша шуна юккъахь дитина шуна. Шу нагахь санна ша юккъахь дитина долчу хӀуманах тасалахь, шу галдевр доцуш. И хӀун ду? كتاب الله, АллахӀан жайна ду-кх иза. وأنتم تسألون عني فما أنتم قائلون. Шуьга хоттур ду шуна соьх лаьцна, аша ала хӀун эр ду тӀаккха? قالوا, оха элира, боху сахьабаша: نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت. Оха тоьшалла дийр ду-кх, ахь схьакхачийра хӀара дин, аьлла. Ахь схьакхачийра, ахь хьайна тӀедиллинарг кхочушдира, ахь умматан насихьат дира. Шадерг оха тоьшалла дийр ду-кх, хӀай Делан элча. فقال بإصبعه السبابة. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьажо пӀелг хьалаайбина. يرفعها إلى السماء. Стигала хьала а хьажош, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ласта а беш, нахана элира: اللهم اشهد، اللهم اشهد. Я АллахӀ, тоьшалла де ахь, я АллахӀ, тоьшалла де ахь, аьлла кхузза элира-кх. Тахана вай иштта тоьшалла до-кх Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вайга хӀара дин схьакхачийна хилар. Цхьа а хӀума вай къайла ца дуьтуш, массо а хӀума хьакхачийна-кх вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа шена тӀединнарг. Вайна тӀехь дерг цо хьакхачийначунна тӀаьхьадазар ду-кх, тӀе хӀума а ца детташ, тӀера хӀума дӀа а ца доккхуш. Иштта аьлла хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏелас бах. ТӀаккха хӀара хьадис ша гӀийла ду Элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делахь Ӏелигара деана хӀара дешнаш. ألا إنها ستكون فتنة. Баккъалла а хир ду шуна фитан, фитнаш хир ду. Тахана, субхьаналлахӀ, мел дукха ду и фитнаш. Тахана фитнаш ду шорта, къинош агӀор фитнаш ду. ТӀаккха нехан Ӏакъидат агӀор, и Ӏакъидат галйоккхуш шубухӀаташ, сомнительный доводаш эр ду-кх вай. Тиларш ду даьржина, тӀаккха харц динаш, тӀаккха харц некъаш нахана хьоьхуш, нахана юккъахь даржош. Тахана инзаре дукха фитнаш ду адам, тахана Ӏелим наха ма-аллара, тамаш бац галваьлла волчу стагах и гал муха ваьлла аьлла, делахь тамаш бу кӀелхьарваьлларг, иза кӀелхьара муха ваьлла те аьлла. И ду-кх тамашийна хӀума, тахана бакъдолуш тамашийна хӀума ду кӀелхьарваьлларг, эцу тиларшах, эцу къиношах кӀелхьарваьлларг, баккъалла и муха ваьлла те, и ду-кх тамашийна хӀума. Баккъалла а фитнаш хир ду шуна, аьлча, فقلت ما المخرج منها يا رسول الله؟ Ас элира бах Ӏелас, хӀун ду тӀаккха аравала, цунна кӀелхьарвала некъ хӀун бу, хӀай Делан Элча, аьлла. Элчано элира: كتاب الله, АллахӀан жайна ду-кх, аьлла. Цига эцу жайни чохь, эцу Къуръан чохь ду шуна дийцина, шул хьалха хилла болчеран а, шул тӀаьхьа болчеран а, шу хьукма а ду шуна цу юкъахь, шуна юкъахь лелаш долчу хӀуманна. Иза баккъалла АллахӀа доссийна вайна юкъахь, къастам беш доссийна ду иза, забарен хӀума дац иза. Милла а ша чӀогӀа ву бохуш волу стаг, и Къуръан Ӏаддитинарг, АллахӀ Дала кагвийр ву иза. ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. И Къуръанца а йоцуш нийсо лоьхуш волу стаг, АллахӀа галвоккхур ву иза. Иза АллахӀа Ӏазза ва Джалла шена тӀебоьдуш боссийна некъ бу иза. Иза хастаме долу хьахор ду иза. ТӀаккха хьикмате долу хьахор ду иза. Нийса хилла болу некъ бу иза. ТӀаккха дегӀан безамаш, нехан дегӀан безамаш, тӀаккха и хӀума бахьана долуш, галдолуш дац иза, галдер дац и Къуръан, я меттанаш галдоккхур дац и Къуръан. Иштта Ӏелим нах шайх бузуш бац и Къуръан мел дешарх, цуьнга эцу чуьра Ӏилманаш схьа мел эцарх Ӏелим нах бузуш бац. Цкъа а Ӏелим стаг Къуръанах хӀан кхачам хилла-кх шена аьлла Ӏийр вац. ХӀора дийнахь керла-керла хӀума схьаделлуш, хаза-хаза хӀуманаш схьаделлуш Ӏийр ву Ӏелим стаг. ТӀаккха наха дуьхьало йора аьлла дӀадер долуш дац и Къуръан. Цу Къуръан тамашийна, цунна хаза хӀуманаш, инзаре хӀуманаш чекхдовлуш дац уьш. Уьш хезачу хенахь джинаша элира-кх: «إنا سمعنا قرآنا عجبا». Ма тамашийна Къуръан хези тхуна. «يهدي إلى الرشد فآمنا به». Нийсонга кхойкхуш, нийсонга вуьгуш ду-кх и Къуръан. Оха ийман дилла-кх цу Къуръанца аьлла, элира цара. «ومن قال به صدق», эцу Къуръанца, цу Къуръан тӀехь дерг аьллачо бакъдерг аьлла-кх. «ومن عمل به أجر», цу Къуръанца Ӏамал йинчун ял хир ю-кх. «ومن حكم به عدل», цу Къуръанца хьукам динчо цо нийсо йина-кх. «ومن دعا إليه هدى إلى صراط مستقيم», эцу Къуръане нах кхайкхинарг, нах нийса новкъа тӀе нисбина-кх цо, нийса новкъа тӀе вала а ваьлла-кх иза. И Къуръан хаза хилла долу сифаташ ду уьш. Цундела эцу Къуръанан тӀаьхьа вогӀуш волу стаг, билггал долуш долу аяташна тӀаьхьа вогӀуш волу стаг, иза нийсонан тӀехь нислур ву иза. АллахӀ Дала: «ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين», бах, хӀара жайна цхьа а шегахь шеко йоцуша, нийсо ма ю иза, нийсо ма ю иза АллахӀах кхоьруш болчу нахана. Иштта аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Дардас хьадийцина иза хьадис. Элчано элира: «ما أحل الله في كتابه فهو حلال». АллахӀ Дала шен Къуръан чохь хьанал динарг, иза хьанал ду шуна. «وما حرم فهو حرام». АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьарам динарг, иза хьарам ду шуна. «وما سكت عنه فهو عافية». АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьахийна доцуш дитинарг, иза къинхетам бу шуна. «فاقبلوا من الله عافيته». Къобалде АллахӀера цуьнан къинхетам. «فإن الله لم يكن لينسى شيئا». АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа а хӀума дицделла дитина дац шуна. ثم تلا, цул тӀаьхьа хӀара аят дешира цо: «وما كان ربك نسيا», хьан Дела ма вацара вицлуш аьлла. АллахӀа Ӏазза ва Жалла хьарам дерг билгалдаьккхина вайна, хьанал дерг билгалдаьккхина вайна. ТӀаккха цо хьарам ду я хьанал ду аьлла хьахийна доцург, и вицвелла дитина дац шуна АллахӀа Ӏазза ва Жалла. Мелхо вайх къинхетам беш. И къинхетам бу-кх АллахӀа Ӏазза ва Жалла. Ткъа АллахӀа Ӏазза ва Жалла я хьарам дина а доцуш, я хьанал дина а доцуш дерг, я хьанал ду аьлла хьахийна а доцуш, я хьарам ду аьлла хьахийна доцуш дерг, иза цунна бух хӀун бу, иза хьанал хилар ду. Цунна бух иза хьанал хилар ду. Иштта АллахӀа Ӏазза ва Жалла тахана хьарам хӀума стаго ца олу, цхьаммо ца олу, масалан, зина хьанал ду, къаркъа малар хьанал ду, ца олу цо. Кхоьру иза ала, тахана билгал ма ду и хьарам хилар. Но делахь цхьаболу наха АллахӀа хьанал дина долуш долу хӀума и хьарам дар тӀехь лар ца ло иза. И хьарам ду ала чӀогӀа сихло стаг, хьарам ду иза олий. СубхьаналлахӀ, ахь хьанал дерг хьарам муха до АллахӀа и хьанал дина хилча? Ахь зина, масалан, хьанал ду аьлча мел хир дара иза? Доккха ду-кх иза. Иштта АллахӀа хьанал динарг хьарам ду алар кхин кӀезиг дац хьуна цул а. Иштта Ибн МасӀуда боху: «ضرب الله مثلا صراطا مستقيما». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха цхьаболчу наха хьадис дийцале хьалха, цхьаболчу наха: «О, Къуръан чохь деана ма дац иза», олий. Къуръан чохь вайна мел оьшуш долу хӀума деана ду. Къуръан чохь хьанал дина доцург, масала, хьарам дина доцург, иза тӀаккха мегаш ду-кх дуй олу цхьаволчо. ХӀума а ма дац, и дац и олу, и леладарх. ТӀаккха суннат хьажа а ца хьожуш. Цхьаболу нах, масалан, хӀара Къуръан чохь хьахийна дац, хӀара хьарам ду аьлла, я хӀара хьанал ду аьлла, олий, деккъа Къуръан хьаэций дӀаволо. Делахь а, и Къуръан маьӀна билгалдоккхуш, цу Къуръанан ахькамаш билгалдоккхуш, иштта элчан суннат ма ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ибн МасӀудан цхьа зуда тӀейиъначу хенахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла шена шен цӀацӀамаш дӀадохуш йолу, тӀаккха шайн цергаш хуьйцуш болу, шаьш маладой бу моттийчу болу зударий. Царна АллахӀ Дала неӀалт аьлла аьлла, и хьадис дийцина, и цхьа зуда еана Ибн МасӀуд волче, Къуръан тӀехь ма ца карадо шена иштта эцу хӀуманна хьукм аьлла. Ибн МасӀуда аьлла, ахь и Къуръан дешшехь хьуна карор ду хьуна аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боху: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Элчано шайга деанарг схьаэца, цо ма де аьлларг Ӏаддита. ТӀаккха элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано боху иза, масалан, цӀацӀамаш дӀадохуш берш, шайн наколкаш еш берш, масалан, меш хуьйцуш берш неӀалт аьлла царна. ТӀаккха и дерг Къуръан чохь хьаьжча вайна ца карадо иза. Ну, Къуръан чохь вайга хӀун боху? Элчано, Ӏалайхиссалам, деанарг хьаэца боху, боху. Цо ма де аьлларг Ӏаддита боху, боху. Ткъа Къуръан чохь АллахӀ Дала вай аьлларг деш делахь, ткъа элчано бохург Ӏаддита дезаш хуьлу-кх вай. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла: «ألا وإن ما حرم رسول الله مثل ما حرم الله», аьлла. Баккъалла, АллахӀ Дала, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьарам ду аьлла долуш долу хӀума, иза АллахӀ Дала хьарам ду аьлларг санна ду шуна. ХӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара цхьа хӀума хьанал деш дац цо. Я шегара хӀума хьарам деш дац цо, АллахӀ Дала шена вахью динарг бен. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шегара АллахӀа аьлла а доцуш долу хӀума, масалан, хьарам ду, хӀара хьанал ду аьлча, АллахӀа эццу сохьта аят доссийна, и билгалдоккхур дара. Цундела АллахӀ Дала, элчано, Ӏалайхиссалам, «ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى», шегара, шен дегӀан безамца хӀума дуьйцуш вац иза, АллахӀ Дала шен дина долу вахью бен. Иштта Ибн МасӀуда боху: «ضرب الله مثلا صراطا مستقيما». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: АллахӀ Дала хӀо нийса некъ масал муха далийна хьуна аьлчи, нийса некъ бу: «وعن جنبتي الصراط سوران فيهما أبواب مفتحة». Эцу нийса некъан агӀонахьа, дехьа, сехьа шина агӀо керт ю. Цу керта тӀехьа неӀарш ю. «وعلى الأبواب ستور مرخاة». ТӀаккха эцу неӀарш тӀехьа ваххеца хьалтесина уьш, масалан, занавескаш санна, иштта хьалтесина хӀумаш ю хӀора неӀарна тӀехь. وعند رأس الصراط داع. Эцу некъа юьххьехь кхойкхуш цхьаъ ву, олуш: استقيموا على الصراط ولا تعوجوا. Эцу нийса новкъа тӀехь нисло, гал ма довла, олуш. وفوق ذلك داع. Цул тӀаьхьа кхин цхьаъ ву, يدعو كلما هم عبد أن يفتح شيئا من تلك الأبواب. ХӀоразза а стагана лиъча, эцу керташ тӀехь йолу неӀарш схьаелла лиъчи, цунна кхойкхучо кхойкху: ويحك, декъаза ма вала хьо, لا تفتحه, схьа ма елла и неӀ. فإنك إن تفتحه تلجه, ахь и неӀ схьаеллахь, хьо чувер ву хьуна тӀаккха. Цул тӀаьхьа билгалдаьккхира элчано: أن الصراط هو الإسلام. Некъ а иза бусулба дин ду иза. НеӀарш а уьш АллахӀа хьарам дина хӀуманаш ду. Ткъа хьалтесна йолу, масалан, занавесаш а уьш АллахӀа дозанаш ду. Некъа юьххьехь стаг схьакхойкхуш верг а иза Къуръан ду, нисло бохуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа, эцу некъа тӀехь лаьтташ верг а, هو واعظ الله في قلب كل مؤمن. Иза хӀора бусулба стеган даг чохь долу, волу АллахӀан хьехамча ву-кх. Ибн Къаййимас бах, иза хӀора стеган бусулба стеган чохь, бусулба стеган даг чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна даг тосуш долу хӀума ду иза. Цунна даг тосуш долу хӀума ду иза, диканиг, вониг, масалан, и ма де олуш, диканиг де олуш, цунна тӀехьоьхуш волу хӀума. ХӀокху хӀокху хьадисехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина вайна. ТӀаккха билгалдаьккхина вайна хӀара бусулба дин, эцу бусулба дин тӀекхойкхуш, эцу бусулба дин вай тӀехӀиттинчул тӀаьхьа, вай лелийча, вай декъаза девр доцуш долу хӀума ду иза Къуръанан тӀаьхьадазар. استقيموا عليه ولا تعوجوا олуш, Къуръан ду-кх вайга нисло, гал ма довла бохуш. ТӀаккха хӀокху некъа тӀехь бусулба стаг ша валлалц, иза фитан шен кхачарна а кхерам бу цунна, тӀаккха галваларна а кхерам бу цунна иза. Массо а кхерамашна, массо а кхерамашна, тӀаккха массо а галволуш волчу некъашна а подвергать веш ву цо ша. Цундела бусулба стага хаа деза, хьо тахана нисвелча, хьо нисвелла дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, ма мотталахь, хьайна цхьа а, масалан, дегӀан безамаш хир бац, тӀаккха цхьа а дона хьо галваларан некъ хьайна тӀехӀотталур бац. И хир ду хьуна, делахь хьо эцу нийса новкъа тӀе чекхвалур ву хьуна хьо Къуръанна а, элчан суннатна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьавозуш хьо валахь. Амма ахь и нийсо, нийса некъ, ахь Къуръан, суннат Ӏадда а дитина, кхечу хӀуманца хьо лаха волавелча, тӀаккха хьо галвер ву хьуна, и нийсонга кхочур вац хьуна, бидӀаташ юкъе а догӀуш, бидӀаташна хьо тӀаьхьа а ваьлла, элира, бахара бохуш долу хӀуманаш тӀаьхьа а ваьзна хьо лела волавелча, вай салафашкара деана хӀума а доцуш, сахьабаша лелийна хӀума а доцуш, кхечу хӀуманашна хьо тӀаьхьа ваьлча, нийса некъа тӀе хьо кхочур вац хьуна тӀаккха. Тахана хӀора ламазехь доьшу вай: «اهدنا الصراط المستقيم», я АллахӀ, нийса новкъа тӀе нисде ахь бохуш. И хӀоразза а олуш ду вай иза. ХӀора ламазехь, хӀора ракаӀатехь олуш ду вай иза. Суннат деш, фарз деш. ХӀунда аьлча хӀара некъ элчано билгалдаьккхина-кх вайна, дехьа-сехьа керташ ю, эцу керташ чохь неӀарш ю. И вай дӀадоьлхучу хенахь, вай цхьаццанхьа дӀаийзош, къинош дайта, я бидӀат леладайта, я галдовлайта, я ширк дайта, я керстанал дайта. ДӀай-схьай ийзош лаьтташ шайтӀанаш ду дехьа-сехьа хӀиттина. Кхечу хьадисехь ма-дарра. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нийса сиз хьаькхна, цул тӀаьхьа дехьа-сехьа кегий сизаш хьаькхна элира: «ХӀара нийса некъ бу шуна АллахӀна тӀе боьдуш, дехьа-сехьа хевшина Ӏаш шайтӀанаш ду шуна». Тахана масане гина вайна адам нислой дӀахӀутту иза, цул тӀаьхьа цхьа хан яьлчи, галволу иза, ша лелош хилларг Ӏаддуьту цо. Чекх ца валавели и некъ чекхбаллалц. ХӀара некъ а беха бу, хьо некъа тӀехь чекхвала собар, ийман дезаш ду, и АллахӀа ца делча хуьлуш а дац иза. Ткъа и собар, ийман, и нийса некъ бовза цхьа хӀума ду-кх: Къуръан, суннат элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салафашийн кхетам царна. Эцу тӀехь стаг АллахӀера гӀо а доьхуш, Къуръанна а, суннатна а, элчанна, Ӏалайхиссалату, тӀаьхьа а вазахь, тӀаккха чекхвалур ву-кх иза АллахӀан къинхетамца. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана, والحمد لله رب العالمين.